mutlak coba. Petir pemanasan. Oh siap. Selamat bagi pemenang di kelas kedua. Selanjutnya dipersiapkan urai. Satu. Wah, mutlak ya. Lalu kok jalur itu kan banyak ya.
Bongkaran Akila. Kakak taring APBN. Suara bang nggak tahu turun ya. Iya, nang pasar bang bongkar. Mau mana? Ini di rumah di lorong kate mate. Tapi gak iso ngurah tumplung. Tapi gak iso ngono kuwi. Iki ya lho mek telung sak. 3, 2, 1. Habis kembali posisi.